Lamsugo jotono swrang jatini Kokborok koktwmao nongni logi tongo ang Onita. Tini Kokborok koktwmarok wngkha. Tripura hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmung bai pha salo Netaji Subhas Vidya Niketanni rwngnogo Netaji Subhas Chandra Bosni achaimani sal palaijakha borom rimani bisingtwi. Netaji Subhas Chandra Bosni achaima salno rwksawi tini January talni 23 salmario borom rwmani bisingtwi lahar himbotok ongkhorkha Netaji Subhas Vidya Niketan rwngnokni bwkhaktwi. O salni lahar himbotogo bisi brumni kahai rwngnokni thwngnokhwlao juda khlaiwi tongthotok boyar sibchama nukjakha. Agartala dolini simi chengwi rwngnokni tabukni tei kwcham rwng swrwngnai rwng swrwngnaijwkrok, rwng phwrwngnai rwng phwrwngnaijwkrok jotono kwthalaiwi samungo ongkhorlaikha, jugalimungo ongkhorkha. Bisi brumni kahai ta kwlai bono naithotok mangpili nukjakha. O salni panjao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, manjakha Rajya Sabhani MP Rajiv Bhattacharya, Agartala Pour Nigomni Mayor eba MLA Deepak Majumdar, rwngnokni rwng phwrwngnai bokhorok tei rwng phwrwngnai rwng phwrwngnaijwkrok. Pandao chengphruno Netaji Subhas Chandra Bosni mangpilio khum bogwi borom yapharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha khobwi manjaknai nograirok. O salni pandao kok narwkthanio hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha Subhas Chandra Bosni langmani kothomarokno sawi khwnarwkha. Paithago Netaji rwngnokni bwkhaktwi lahar himbotok ongkhorwi Agartala dolini kwrwng kwrwng lahar kathorjakha. British শাসন থেকে ভারতের ইমিডিয়েটলি যে ওই সময়ে তখনই উনি পূর্ণ স্বাধীনতার দাবি করেন। কয়েকবারই ওনাকে কারারুদ্ধ করা হয়েছিল, কিন্তু ওনাকে কিন্তু জেলের ভিতর আটকে রাখা যায়নি, আমরা সবাই জানি। এবং দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধ যখন ঘোষিত হওয়ার পরে তার মতাদর্শের কিন্তু বিন্দু মাত্র কিন্তু আমরা দেখেছি যে পরিবর্তন হয়নি। এবং ওই সময়ে অনেকে অনেক কথা বলে, কিন্তু ব্রিটিশের ওই যে অবস্থাটা তখন ছিল, তাকে যে এই দুর্বল অবস্থার মধ্যে ব্রিটিশকে আঘাত করে যে স্বাধীনতা যে অর্জন করার যে চিন্তা উনি করেছিলেন, তার জন্য উনি ভারতবর্ষ থেকে উনি Soviet union, Germany, Japan এবং সেখানে গিয়ে যারা আমাদের ভারতবর্ষের যারা Phasalo Tripura hasteo sokpaikha Central Donor Minister Jyotiraditya Scindia, bono lamsogwikha Montri Santana Chakma tei BJP haste General Secretary Bipin Debbarma khobwi kubuni juda juda adongrok. 540 crore rangni project twiwi Tripura hasteo sokpaikha Central Montri Jyotiraditya Scindia. January 23 salmari phasalo salthani bagwi Tripura hasteo sokpaikha Central Donor Montri Jyotiraditya Scindia. MBB birkhung kholao lamsogwi laikha Montri Santana Chakma. Logio tongo BJP haste GS Bipin Debbarma khobwi kubuni juda juda adongrok. Koktwma thumnaini bwskango phaiwi Central Montri Jyotiraditya sakha, Tripurao yak bukcha phailiya, logio 540 crore rangni juda juda hamkrai rwksajak project rok tubui phaikha. Aroni bisingo wngkha agor buphangni kwbangma project, Ma Tripureshwari mwtaino kitingwi Matabari Tourism Circuit project rok. Central Montri sakha, Mabari kitingwi tourism project ni bisingtwi 250 ni simi 270 crore rang swbaijaknai. Tei o project rok bai hasteni hamkrai khlaithanio kaisa kotor yapri semung hwnwi sakha Central Donor Montri. We are also doing a special project for agarwood, a pilot project for agarwood, which is in many ways liquid gold today. And this is a project that we have conceived of at the donor ministry for both Assam and Tripura. Chief Minister and I have been working very assiduously on this project as well. So the pilot project will be flagged off for agarwood. And so therefore we are looking at a whole area of initiatives, from agarwood to tourism to health to power to infrastructure for Tripura. I look forward to my next 3 days here in Tripura and in Assam, and look forward to being a partner in the journey of development and progress as envisioned by our Prime Minister Shri Narendra Modi. Thank you. Agartala Women's College o hohom dodobni bisingtwi rwngni mwtai Saraswati mwtai barok laikha. Agartala ni Women's College o bwrwi purohitno twi Saraswati mwtai rwjakha. Thangnai bisi bwrwi romwi Agartala ni bwrwi rwngnok kotoro Saraswati puja wngjago, khlaijago bwrwi purohitni yaktwino. Taklai bisio bo haino thangnai bisirokni kahai bwrwi purohit twino Saraswati mwtai rwjakha, saka bwrwi purohit tei rwngnok kotorni rwng phwrwngnaijwkrok. নাম কি এবং এই পূজাটা আপনি কত বছর ধরে করতেছেন এবং কি হতে ইয়ে করতেন? নমস্কার, আমার নাম পায়েল চক্রবর্তী। আর আমি এটা এই বছর নিয়ে 4 বছর হবে পুজোটা করছি। আমি 2023 থেকেই পুজোটা করছি। আর এটা ভগবতীর পুজো, তার জন্যই আমি করছি আর কি। যেহেতু ঘরে ঘরে, ঘরের নিত্য পুজো যেহেতু মহিলারা দিতে পারে, ভগবতীর পূজা তো মেয়েরা করতেই পারে না, তার জন্য। বিধি আচরণ। হ্যাঁ, সম্পূর্ণ বিধি বিধান নিয়ে আমি সম্পূর্ণ এই লৌকিকভাবে আমি পূজাটা করি। এই যজ্ঞ টজ্ঞ করা হয়, অঞ্জলি দেওয়া হয়, সম্পূর্ণভাবে যেভাবে পূজাটা করা হয় ওইভাবে আমি পূজাটা করি। কি প্রার্থনা করলেন মায়ের? এই ঠাকুরের ইয়ে আছে আপনার, আমার নাম পায়েল চক্রবর্তী। আজকে সরস্বতী পুজো, মানে ভগবতী দেবীর পুজো। আজকে হচ্ছে, এটা হলো উমেন্স কলেজ, মহিলা মহাবিদ্যালয়। তো ওরা হচ্ছে যে 2023 থেকেই মহিলা পুরোহিত দিয়ে পুজো করে, যেটা আমি করি পুজোটা। আর আমি সংস্কৃত কলেজে 5 বছর করেছি, ক্লাস 12, 11 থেকে। কলেজের অনার্স ছিল আমার সংস্কৃত ডিপার্টমেন্টে। আমি সংস্কৃত ডিপার্টমেন্টের ব্যাকরণের ছাত্রী। তো ওরা আমাকে, এই স্কুলেরই একটা ছাত্রী ছিল, দেবলীনা সরকার, উনি আমার সঙ্গে যোগাযোগ করে এই পুজোটার কথা বলে। তারপর আমি যেহেতু ব্রাহ্মণ ঘরের মেয়ে, আমি বাবার থেকে অনুমতি নিয়েই তারপরে পুজোটা করছি আর কি। মানে কি বিধি আচরণ মেনে করা? হ্যাঁ, সব মানে সম্পূর্ণ বিধি আচরণ মেনেই আমি পুজোটা করি। বলতে যেভাবে ঘটস্থাপন থেকে ধরে পুরো যজ্ঞ অঞ্জলি সব কিছুই করি, আপনারা তো দেখতেই পাবেন। মেয়ে হিসেবে মানে পূজাটা করা হচ্ছেটা কি দেখেন, এটা তো ভগবতী দেবী না, তো এটা মেয়েরা করতেই পারে। হচ্ছে দেখেন, আপনারা বাড়ির ভিতরে মহিলারা পুজো করে, মা মেয়েরা সবাই পুজো করে, ঠিক না? তো যেহেতু ঘরের নিত্য পুজো যদি ডেলি ঠাকুরের পুজো যদি মহিলা দিতে পারে, তো ভগবতী পুজো কেনই করতে পারবে না? তো তার জন্যই করা হয় আর কি। আর যেহেতু এটা মহিলা মহাবিদ্যালয়, তো তার জন্য ওরা মহিলা পুরোহিত দিয়ে পুজোটা করায় আর কি। আপনাদের কলেজ থেকে কি অন্য কোথাও, মহিলা কলেজে আপনি আসছেন যে না অন্য কোথাও যায়? না, আমি এই মহিলা কলেজেই আসি। আর হচ্ছে কি, আমাদের ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটিতেও করা হতো, ইংলিশ ডিপার্টমেন্টে মহিলা পুরোহিত দিয়ে। তো ওইখানেও হয় আর এখানেও হয়। এখন তো আপাতত দুই জায়গাতেই করা হচ্ছে আমাদের এখানে। এই, আচ্ছা। या कुन्देन्दुतुषारहारधवला या शुभ्रवस्त्रावृता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना ब्रह्माच्युतशङ्करप्रभृतिभिर्देवैः सदा वन्दिता। শুভ সরস্বতী পুজো সবাইকে। আমাদের মহিলা মহাবিদ্যালয়ে আজকে পুজো হচ্ছে, সরস্বতী মার বন্দনা হচ্ছে এবং প্রতি বছরের মতোই এবারও আমাদের মহিলা পুরোহিত আমাদের পুজোটা মানে ভালো করে উনি করছেন এবং আমরা সবাইকে শুভেচ্ছা জানাচ্ছি সরস্বতী পুজোর। এবং আপনারা জানেন যে হতে পারে মহাবিদ্যালয় হিসাবে এই বছর এটা সরস্বতী পূজাটা আমাদের লাস্ট সরস্বতী পূজা, এটার পরে উইমেন্স ইউনিভার্সিটি হয়ে যেতে পারে বা যেটাই হোক, এটা একটা খুবই সুন্দর একটা ট্রানজিশনেরও সময় এবং এই সময় আমরা সবাই মিলিত হয়েছি, সম্মিলিত হয়েছি সরস্বতী মা বন্দনার জন্য এবং আমরা আশা করি মা আমাদেরকে আশীর্বাদ করবেন, আমাদেরকে বিদ্যা প্রদান করবেন, আমাদের ছাত্রীদেরকে আশীর্বাদ করবেন যে ওরা জীবনে আরও ভালো করুক এবং এই আশায় আমরা আজকে সরস্বতী মার বন্দনায় সবাই আমরা সম্মিলিত হয়েছি। আমাদের সাথে রয়েছে আমাদের কলেজের সব senior teachers, principal madam সবাই আছেন এবং এতটুকুই আমার বলা আছে। আপনার পরিচয়টা? আমি অনন্যা সিনহা, ডিপার্টমেন্ট অফ ইকোনমিক্সের অ্যাসিস্ট্যান্ট প্রফেসর। আর আজকে সরস্বতী পূজার। Phasalo Maharajganj hatio Netaji Subhash Chandra Bose ni achaimani sal palaimungo manjagwikha hastepha Indrasena Reddy Nallu. Bad hakotor yoksama chobao chobani sengkrak Netaji Subhash Chandra Bose ni tini philsara 79 achaima sal rwksawi Maharajganj hatio Netaji Jonmo Shatobarshiki sal palaijakha eba achaimani sal palaijakha. Committee Tripura ni luajimung bai o salo borom yapharthani manjakha hasteni hastepha Indrasena Reddy Nallu. Bad hakotor yoksama chobao chobani sengkrak Netaji Subhash Chandra Bose ni mangpilio khum bogwi borom yapharkha hastepha. Koktwma thumnaini bwskango khuk khengtani bo hastepha sakha, bad hakotor yoksamung sanma bai simi manglak khanmung choba khlaiya hwnkhe aboni bagwino choba bo khlaikha. O choba khlaiwino Netaji Subhash Chandra Bose Azad Hind Fauj Brindia swnamkha. Yagulo Ingres rok Ingres haphang yakarwi bad hakotorno phiyogwi kwlangwi ma thangkha. Tabuk chwng yokjak ha-o tongwi tongo, haya phano chwng sak sak ragwi maya sak, sakni yakung bai bachai maya sak, chini sakao mungsa ya mungsa akos kotor phaino tongnai. Hayungo tamo wngwi tong, aboni bwkhak mokol kaichomwi chukya, chwng sak sak kha bachai rangna nangnai, sakni yakung bai bachana nangnai, sikla hoda samung tangna nangnai. Tabuk 21 century jorao bad hakotor hayungni kuchugo achukthai nanani nangnai. Modi ji je Viksit Bharat ni imang nukha, abono yachagwino chwng jotono samung tangna nangnai. Chini yokjak bad hakotorno bwskang twlangna nangnai, sakha hastepha Indrasena Reddy Nallu. 23rd जनवरी नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी का जन्मदिन और उनके जन्मदिन के संदर्भ में ये परिक्रमा दिवस मनाए जाते हैं। नेताजी हर किसी हाल भारत को स्वतंत्रता मिलना है, ये मांगने से नहीं आएगा, खून देने से, लड़ने से ही आएगा। ये विश्वास के साथ इधर अंग्रेजी के बहुत कस्टोडियन इसमें रहते समय बाहर जाके बाकी के देशों को मदद मांगते हुए अलग आज़ाद हिंद फोर्स, एक इंडियन आर्मी बना के ब्रिटिश के खिलाफ लड़ा है। उसी टाइम पे अलग-अलग तरीके से इधर भी प्रोग्राम्स लिए हैं खिलाफ, स्वतंत्रता के लिए ब्रिटिश के खिलाफ। उसके बाद ही ब्रिटिश गवर्नमेंट ने नीचे आके स्वतंत्रता देना पड़ा है। अब अपन स्वतंत्र हो गए, फिर भी जब तक अपन Netaji Subhash Chandra Bose ni achaimani sal palaikha CPIM. Phasalo borom rimani bisingtwi Melar mato CPIM bodolni habanogo Netaji Subhash Chandra Bose ni achaimani sal palailaikha. Manjagwikha CPIM ni haste tangphang LOP Jitendra Chaudhary khobwi kubuni juda juda adongrok. Phasalo Netaji Subhash Chandra Bose ni mangpilio khumtrang kanrwi khum bogwi khulumwikha LOP Jitendra Chaudhary. জানুয়ারি আমাদের জাতীয় জীবনে অন্যতম একটা উল্লেখযোগ্য দিন। আজকের এই দিনে, আজ থেকে 129 বছর আগে, আমাদের দেশের স্বাধীনতা আন্দোলনের অন্যতম উজ্জ্বল নেতৃত্ব, আজাদ হিন্দ ফৌজের সর্বাধিনায়ক নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসুর জন্ম হয়েছিল। আমরা ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি মার্ক্সবাদীর ত্রিপুরা রাজ্য কমিটির তরফ থেকে আমাদের রাজ্য দপ্তরে আজকের এই দিবসটিকে দেশপ্রেম দিবস হিসাবে শুধু আমাদের রাজ্যে না, সারা দেশেই আমরা যারা সিপিআইএম বামপন্থীর তরফ থেকে আমরা উদযাপন আমরা করছি। এটা সকলেই জানেন যে আমাদের দেশের যে স্বাধীনতা আন্দোলন, তার বহু ধারা ছিল, তার মধ্যে যেমন মহাত্মা গান্ধীর নেতৃত্বে অহিংস বা অসহযোগ আন্দোলন, ঠিক তেমনি নেতাজি সুভাষচন্দ্র বোসের নেতৃত্বে সশস্ত্র আন্দোলন, কমিউনিস্টদের নেতৃত্বে সমস্ত শ্রমিক শ্রেণীকে ঐক্যবদ্ধ করে দেশের সমস্ত শ্রমজীবী মানুষকে একসাথে করে। Tabuk khe VIP malkhungrok bai se mal mata khoknani nangsio. Sonamura bwkhasteo VIP malkhung bai pun khoklaimungni patimung patikha. VIP malkhung bai pun khokna phaimani mangpili kasakha camera bwskango Sonamura bwkhasteo. Sonamura bwkhasteni bisingo khopjaknai Daudarani Chomoni gana amchaio pun makba khokjakmani koktwma. Sikokrok tabuk khe VIP malkhung bai se pun khokna phaibai sio. Gwnangni slai gwnang chajak o sikok mangkhorrok. এটা আমাদের এই যারা দাদার কুলুবাড়ি ধরে। আমি সে বিকাল 3টার দিকে, 2:30টার দিকে ছাগলটি ছাড়ছি। ছাড়নে আবার 3টার দিকে এদিকে গানামাথার 3টার দিকে মারুতি একটা দাঁড়াইয়া রয়েছে। এরপরে আমরা বহুত জায়গাত খোঁজ করছি, আমি ছাগল পাইতেছি না। এরপরে আমাদের বাড়ির কাছে জুয়েল বলি না, তারা সিসি ক্যামেরা আছে রাস্তাত, এই সিসি ক্যামেরার ভিতরে চেক করে দেখি, মানে সাদা মারুতি একটা দাঁড়াই রয়েছে। এই মারুতির দাঁড়াইয়া কি ছাগলটা কি জানি হাদে, এবার ছাগলটি কাছে গেছে, কাছে যাই আবার মারুতির ভিতরে ছাগলটি তুলে লাইছে। কটা ছাগল? আমার পাঁচটা ছাগল। কত হইব বাজার মূল্য? বাজার মূল্য 40। ও, আপনার স্বামীর নাম কি? আনোয়ার হোসেন। কি করেন উনি? হ্যাঁ, দোকানদারি করে। আপনার এই ছাগল এটি ফাললে আপনার সংসার চালান নাকি? এদিও সংসার চলে, দোকান দেওয়া দিই। Congress Bhavan-o bana tisalaimungni bisingtwi Netaji Subhash Chandra Bose-ni achaimani sal palaijakha. Phasalo borom rimani bisingtwi Pradesh Congress Bhavan-o Netaji Subhash Chandra Bose-ni achaimani sal palailaikha. Achaimani sal palaimungni pandao manjagwi kha Pradesh Congress-ni kasko Ashish Kumar Saha khobwi kubuni juda juda adongrok. Koktwma thumnani bwskango phaiwi Pradesh Congress-ni kasko Ashish Kumar Saha sakha, hakotor gwnangwi Netaji Subhash Chandra Bose-ni achaimani sal palaijagwi tongo. Obo hai kheno Pradesh Congress-ni bwkhaktwibo Congress Bhavan-o Netaji Subhash Chandra Bose-ni achaimani sal palaijakha. Netaji Subhash Chandra Bose sabo hakotorni bagwi tamo khlailangkha, abo joto haste hani lukurok sawi mano. Bini kha phuarni samung khlaijakmani jarwi tabukbo bono kebo phano pogwi manyakhu. Bisi burum burum January ni 23 salmario Netaji Subhash Chandra Bose ni achaimani sal palaijagwi tongo. Hakotorno hamjaknai, hakotorni bagwi langma rwnai wngkha Netaji Subhash Chandra Bose. Haini bagwi bini phunukjak lama twi himnani tei swkangwi thangnani sakha Pradesh Congress ni kasku Ashish Kumar Saha. স্বাধীনতা সংগ্রামের বীর সেনানী নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসুর 130তম জন্মজয়ন্তী। ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেসের পক্ষ থেকে এই দিবস যথাযোগ্য মর্যাদায় পালন করার লক্ষ্যে নানা কর্মসূচি গ্রহণ করা হয়েছে। আমাদের সমস্ত জেলা, ব্লক সর্বত্র আজকে এই দিনটি উদযাপনে জাতীয় পতাকা, দলীয় পতাকা উত্তোলন করে নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসুর প্রতি শ্রদ্ধা নিবেদন করা হবে। আমাদের দেশের যুব সমাজের দেশপ্রেমের অনুপ্রেরণা, স্বাধীনতা যুদ্ধে অন্যতম বীর সেনানী ছিলেন এই নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসু, যিনি জাতীয় কংগ্রেস দলের দীর্ঘদিনের সভাপতিত্ব করেছেন। ব্রিটিশদের বিরুদ্ধে লড়াইয়ে অবতীর্ণ হয়ে Indian national army, আইএনএর উনি ছিলেন সর্বাধিনায়ক। দেশের স্বাধীনতার লক্ষ্যে মত বা পথ ভিন্ন হলেও ভারতবর্ষের সমস্ত স্বাধীনতা সংগ্রামীরা, জাতির জনক মহাত্মা গান্ধী থেকে শুরু করে নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসু, জওহরলাল নেহেরু, সর্দার বল্লভভাই প্যাটেল, আবুল কালাম আজাদ, সরোজিনী নাইডু, সমস্ত এই মনীষীদের ঐক্যবদ্ধ লড়াইয়ে দেশ স্বাধীনতা লাভ করেছে। আমরা লক্ষ্য করি, এই মনীষীদের নিয়ে বর্তমান শাসনকালে যারা শাসক ঘৃণ্য চক্রান্ত করেন, তাদেরকে কালিমালিপ্ত করার জন্য বিভিন্ন মন্তব্য ছুড়ে দিয়ে বিভেদ তৈরি করা, মনীষীদের মধ্যে বিভাজন এনে কাউকে অবমাননা করা, এই কাজে লিপ্ত হয়েছে। নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসুকে নিয়েও নানা ধরনের মন্তব্য আজকে। Tinini bagwi Kokborok koktwma mwswkno, ulni koktwma saimanna bagwi chwekari naitongdi Swrangchati, hambai. Admission narwkjagwi tongo Mandai amchaio tongma Beriani English Medium Higher Secondary School-o. Norokni bwsa bwtwirokno rwng phwrwngmungni kaham sep rwnani bagwi admission twi kwrwngwi mano Mandai Berian English Medium Higher Secondary School-o. Rwngnok choli tongmani jorao thangwi kwrwngwi mano. O rwngnogo tongo hostel ni sep, school bus ni sep. Nikuma Berian English Medium Higher Secondary School, Mandai Baldum Baptist Church. Nursery o admission ni bagwi nangya mungsa fee. Haikhe tabukno kwrwngdi Mandai amchaio tongma Berian English Medium Higher Secondary School o thangwi. Khulumkha joto luku nai tongnai rokno. Ang Principal, Berian English Medium High Secondary Mandai, nongni bwskango belai koktwma kaham tubui tongo. O bisi 2026 2027 chini nursery chwng free admission najagwi tongo chini school o. Hwnkhe KG 1 to till class 9 bong bagwi khe kisa rang baino bongno admission khlaijagwi tongo. Obono je luku nai tongnai rok norok dati dati chini school bai kwrwngdi, tai bisi ta lerdi, norok teibo saimano muchungkha hwnkhe norok chini school o phaiwi kwrwngwi chini bagwi teibo saimano. Hwnkhe bwskango chwng admission to tabuk cholino tongo, hwnkhe chini oroni teacher rokbo sufficient teacher tongo, science teacher wngthung, arts teacher wngthung, joto qualified, high qualified teacher bai, tei various co-curricular activities like sports, hwnkhe cultural dance, vocational skills, tei joto bebak background o twiwi chwrairokno chwng phwrwngwi tongo. Chini oro chwng bus facilities bo rwjagwi tongo. Chini oro kaisa bus tongo, tabuk yang NIT twi thangkha hwnkhe ayang round khaiwi, je kami kami tongmani ayang twi khaiwi bus bo kaisa facility rwjagwi tongo. Future o chwng tei kaisa bus bo naharna hwn tongo, abo tei oino area rogo rohorjaknai. Hwnkhe tei chini oro chwng hostel facilities, chwlarokni bagwi bo tei bwrwirokni bagwi bo hostel facilities rwjagwi tongo. Je hostel o hachalni bororok hostel o tongwi porina muchungnairok borokni bagwi bo belai koktwma kaham. Chini oro bwrwirokni plus chwlarokni hostel nongni bagwi rwjagwi tongo. A bagwino norok dati dati chini school bai kwrwngdi, norok kisisa rang baino norok porimano, chini oro rwng swrwngwi mano. Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanboro. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kanrwbai tei kanborok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই।